Ntawm no kuv yuav has txug ntawm kuv lub neej thaum txij li kuv ncu tau na. Kuv ncu tau mas muaj ntsis ua li kws lug dlaab ntluab npau suav tej lawm, tab sis lam noog na, kuv yuav pas ib qho rua ib qho. Es kuv no mas kuv zuj zus dlaab looj hab dlaab tsu ob tug na yom. Ces thaum ntawd tes kuv pheej has rua puab has tas dlaab looj hab dlaab tsu ob tug yog kuv le me nyuam xwb, twb tsis yog kuv nam le, yog kuv le xwb no na yom. Ces puab has tas koj dlaag tau npaum li os, ua caag koj has tas yog koj le koj ho tsis muab mis rua noj, es cas koj nam muab mis rua noj no na yom. Ces kuv has tas es twb yog kuv lug es kuv nam muab kuv ntaus ntaus es kuv lub mis plab plab es kuv muab tsis tau rua noj es kuv nam muab rua noj xwb os, ob tug yog kuv le me nyuam no na. Ces kuv yeej ncu ntsoov qhov ntawm no na, tab sis kuv yeej ncu tas kuv lug tej zag yog kuv ua ib zaaj npau suav lug rua kuv lub neej xwb, ua li kuv puas taab kuv has kuv nyuam qhuav muaj 4 hlis xwb kuv twb txawj hu hu nam lawm no mas kuv yeej yog ib tug es paub paub has lug na. Tab sis kuv pheej has has lug tes tej zag kuv nam puab has tas kuv pheej has has lug tsaam kuv ncu tau kuv lub neej yaav taag lug na tes kuv nam puab tsis xaav kom kuv has lug tes kuv yeej ncu tas puab has tas kuv pheej has has lug tes muab qai qauj rua kuv noj kom kuv nov qaab no, tab sis kuv ho tsis ncu qaab has tas puab muab los tsis muab, tab sis kuv paub has tas kuv nam mas kuv tub nug kuv nam na, kuv nug tom qaab no kuv has kuv nam tas kuv nam, caag thaum ub es kuv tub paub paub has lug ua caag kuv tsis paub lawm no, yog puas yog koj muab qai qauj kuv noj lawm? Kuv nam tas kuv tsis tau muab qai qauj koj noj, puab tas muab no tab sis kuv tsis muab, tab sis kuv paub tas kuv nam tsis muab tab sis kuv puj muab lawm na. Vim tas kuv pheej has has lug tes kuv pheej paub paub ub paub no tes kuv nam tsis muab los tej zag kuv nam tsis nyob tes kuv puj yeej muab kuv noj lawm na. Ces lub sij hawm ntawd mas kab tas kuv muaj li 6 xyoo tej ntawd xwb lauj. Ces kuv yeej pum qhov kuv lug ntshe yog ua ib zaaj npau suav na yom. Ces peb lug tes kuv aub dlaab looj hab dlaab tsu ob tug ces peb lug, kuv muab hlaab nyav aub tes peb lug no, peb lug ces kuv has tas yog peb caij nyoob hoom lug xwb no, lug rua ntawm kuv nam xwb no, tab sis mas kuv ncu ntsoov tas peb caij nyoob hoom lug no, tab sis caij nyoob hoom tes zoo nkaus peb caij ib tug twm dlawb xwb na. Es tug twm ntawd tes peb tsis yog caij nyoob hoom, tsis yog nyob huv lub nyoob hoom, ho peb nyob sau ntsos qaum nyoob hoom lug xwb na yom. Ces qhov no yog qhov kuv ncu tau na. Ces tom qaab kuv pheej has has lug tas yog ob tug yog kuv yug no tes tuab neeg pheej has has lug tes pheej nug nug kuv ces muaj ib zag kuv nam puab tsis nyob tsev taag na. Ces puj txab tug sister na, tug tais mim nyaj mim na, kws yog puj txab tug tais laug nug kuv tes nwg ca le nug kuv tas yog vim le caag kuv has tas ob tug yog kuv yug es tsis yog kuv nam yug no es kom kuv qha rua kuv nam no tes txawm muaj ib tug has rua kuv tas, has huv yug lub hlwb tuaj na, has tas koj tsis txhob qha rua nwg, zag no nwg nug koj no no yog nwg nug tag tag le na es koj txhob qha rua nwg no na. Ces kuv ca le tsis qha tes kuv txawm has tas twb tsis muaj, yog kuv ua npau suav xwb os tsis muaj no na. Tes txij li ntawd lug ces kuv yeej tsis kaam qha leej twg li lawm na. Kuv yeej tsis pav txug kuv cov kws dlaab looj ob tug yog kuv yug no na, qhov ho yog ib qho npau suav xwb tab sis tej zag yuav yog ib qho npau suav xwb tab sis thaum kuv me nyuam yaus tes kuv pheej has lawm hov na. Ces thaum peb me nyuam yaus hov no mas peb pheej mus ua si ua le ub le no. Kuv tub pav pav rua kuv cov me nyuam, mej tub ncu qaab nyuag tsawg tsawg lawm, peb pheej mus ua si, mus txav nroj ua tsev, ua le ua playhouse le kws nim no tej me nyuam yaus ua. Thaum peb tes peb tsis muaj kev kawm ntawv os ces peb tsis muaj kev kawm ntawv tes peb moog txav nroj tej coj lug ua tej lub nyuag tsev tes peb moog nyob huv moog ua si huv xwb na tes peb moog txav nroj tes kuv nyob theem huv qaab tes peb coj ib tsaaj tsag luj luj tes dlaab looj moog paab peb ua tsev no na yom. Tes thaum ho peb twb luj hab kuv tsis ncu qaab tas thaum ho yog thaum puas tau yug tais hluas tshav tsis ncu qaab os. Tab sis tej zag lub sij hawm ho kuv txiv tseem nyob na, ces tais los tshav yug tau ib hlis xwb kuv txiv twb tuag lawm, ces ntshe yuav yog ua ntej ntawd lawm kuv tsis nco qab lawm na. Ces peb mus txav ntsoj tes dlaab looj tuaj sau dlaab looj txav ntsoj rau peb no tes kuv ho mus nyob hauv qaab. Twb tsis yog tim nws, yog tim yug xwb na, nws twb tsis paub na, nws nyob sau nws txav sau, kuv mus nyob hauv qaab tes cia li nws tuaj tsag tug ntsoj tes kuv ho nyob hauv qaab tes tom thawj tuaj tsag kuv lub nom ntsoj tu ntsho tes lug tuaj tsag kuv lub taub hau no tes tau ib qho no tes kuv txawm quaj quas lawg tas, Au, koj txav tsaug kuv os no tes kuv muab kuv txhais tes pus kag tes to kag ib kaab na hum nkaus kuv nom ntiv tes no rau sau, cia li ob dlaim tawv txaav rau tod rau tod tes hum nkaus kuv ntiv tes no tes kuv cia li pus nkaus quaj quas lawg tes lug saib tes yog dlaab looj yog tug txav tes dlaab looj ntshai tes thaum ntawd tes dlaab looj ntshai ntshai ces puab tas yog dlaab looj txav, dlaab looj ntshai kuv nam ntaus dlaab looj tes dlaab looj cia li tsiv mus nyob tom hav zoov xyov tsiv mus nyob qhov twg na yom. Ces puab li mam muab kuv lub taub hau coj lug tes thaum ntawd peb txiv ntxawm Leej nws yog ib tug nurse ua thiab heem, nws ua nurse tes nws li mam muab koob xaws, muab kuv cov plaub hau txav tes li mam muab xaws na, xaws ntshe ob peb koob xyov pes tsawg koob hab. Ces tau ob qaab no li zoo tes li muab tshwm xuv na. Thaum ntawd yog peb me nyuam yaus peb ua si, es peb me nyuam yaus peb ua si no tes zoo li ntawd tab sis mas kuv tseem feel bad has tas ua caag thaum ntawd kuv nam puab tsis txawj xaav na, ho yog accident xwb na, es yuav muab kuv tug brother ntaus na yom, has tas nws txav tsaug kuv lawm no na, es yuav muab nws ntaus no na yom. Es nws ntshai ntshai nws tsis tsis moog ib nub tes happen tsis happen los twb happen taag na. Ces ntshe kuv nam puab li tas kom nws lug tsev, kuv nam tsis ntaus no tes nws li mam lug tsev na. Ces zag ho yog zag kws muaj me ntsis teeb meem li hov. Ces thaum ntawd tes kuv tub yeej luj lawm hab os, ces tub txawj txawj mus, kuv ncu tas kuv mob mob kuv lub taub hau tsaug li ntawd tes kuv tsis mus ua si ntsug puab lawm tes kuv nyob ntsug kuv nam puab. Tes kuv nam puab ua naav tes kuv mus xyum ua naav ntsug puab no na. Ces qhov yog qhov ib qho kuv ncu tau. Ces kuv lub neej tes peb me nyuam yaus mas peb muaj ntau ntau txwj ntau ntau yaam kev ua si li os, tab sis kuj yuav pav tsis tau txhij txhij txhua txhua hab yom. Ces txij li ntawd lug, ces tom qaab has ntu txug kws, has txug ntu kws kuv txiv nyob es peb mus ua laj ua teb tej ntawd na yom. Thaum kuv txiv tseem nyob no mas peb ncu tsis tshua tau zoo heev na. Kuv ncu tsis tshua tau zoo heev, kuv tsuas ncu tas peb ntsug kuv txiv moog puab moog, kuv txiv mus tua tsuag, peb cov me nyuam ua kuv txiv laug mus tua tsuag tom teb tej hov na yom. Tsuag noj noj pob kws tes mus tua tsuag tej hov kuv ncu tsis tau ntau, tab sis ncu me ntsis me ntsis li ntawd xwb. Ces thaum kuv txiv ib ke mob mas kuv nam muaj tais hluas tshav yuav yug tes kuv nam xav li yug tais hluas tshav tes tais hluas tshav nyuam qhuav puv hli nkaus tes kuv txiv xa tuag lawm tes xa tso peb tseg lawm. Ces txij thaum ntawd lug ces kuv txiv tuag lawm tab sis mas peb me nyuam yaus tes kuv tas kom kuv nam yug me nyuam ntxhais kuv xa zuv no tab sis yug tau tais hluas tshav tes kuv yug zuv hab. Tab sis kuv tsis paub tas thaum ho kuv ho luj lawm hab tes ntshe kuv ho tsis tau zuv 100 percent lawm hab tab sis kuv yeej tau zuv nwg, yeej zuv nwg ntau vim tas tug ho yog tug kws yug xav xaav kom muaj es tsuas yug zuv na yom. Ces kuv yeej zuv tais hluas tshav. Thaum es kuv txiv twb tuag taag es peb yuav tsiv mus ua ib lub zog tshab es kuv xav xaav moog ntsug txiv tshab puab nuav hab na yom, moog tso ntsaag peb lub zog tshab moog ua si ntsaag. Es kuv nam tub tsis moog los tais hluas tshav noj noj mis los kuv cia li, thaum nws txawj noj mov tsawv tsawv hab ces kuv xav xaav moog tes kuv cia li muab nws aub moog es kuv mam muab mov pub nws xwb na yom. Ces moog moog ib nub lug tes kuv nam tshev tshev kuv, kuv nam tshev tas caag kuv nam tub tsis moog es kuv tseem moog hab, es kuv coj me ab moog yoo mis ib nub. Kuv tas es nws tub txawj txawj noj mov ces kuv coj moog tes kuv zuv kuv muab mis mov rua noj xwb mog. Ces kuv coj nws moog zuv. Hos peb kev ua si nyob thaum peb me nyuam yaus mas peb moog dle txiv, peb peb tsis muaj qhob noom noj na, peb tsis muaj qhob noom noj tes peb mus dle txiv, peb mus dle tej txiv qus kws nyob tom hav zoov tej noj xwb, txiv nphuab, txiv nphuab no mas nws muaj ntsis zoo li strawberry tab sis yog berry xwb na, zoo li red berry, blackberry tej hov xwb tab sis nws orange na, tej hov xwb na. Es peb mus dle tej txiv hov ntej xwb, peb tsis muaj qhob noom noj na. Ces peb me nyuam yaus tes peb mus dle txiv li ntawd noj xwb. Es ntawm kev me nyuam yaus lug tes kev ncu me nyuam yaus tes ua no teb, tab sis peb ua, kuv mas kuv zuj zus me nyuam mas luag tej mas tsaus ntuj quas zuag los 4-5 moos mas luag mus ua si, mus ua si mus ua nab noj nab tw, mus xub kaab kev, lub caij ntuj qhua mas mus xub kaab kev mus li ub li no, tab sis kuv mas kuv zuj zus me nyuam kuv tsis tshua muaj sij hawm moog, tsis muaj sij hawm moog ntsug luag ua si, es tsis muaj sij hawm moog ntsug puab ua si, yug pheej tau zuj me nyuam xwb ces ntawm kuv lub neej tes ua li no ces kuv pav txug qhov ntawm no li no, yav no tsuas tod tes kuv mam pav dlua lwm qhov ntxiv na. Kuv tsis xaav pav ntau ntau heev ntev ntev heev tes kuv dlaim video no ntev ntev heev na yom. Ces kuv lam pav xwb, pav rua mej cov me nyuam tau noog xwb na, es txhob xaav li caag na.